Við erum komin á heimilisíðina að safnið á Blönduósi, hér stendur yfir sumarsýning Þórdísar Jónsdóttur. Segðu mér aðeins þessa sýningu. Það þannig að á hverju ári þá bjóðum við upp á sérstaka sýningu. Það opnun í sýningu hverju vori hér í heimilisíðina að safninu. Við erum búin að gera það alveg frá því við opnum þetta nýja hús árið 2003. Og við reynum að hafa sýningarnar mjög ólíkar á milli ára. Til að mynda vorum við með prjónasýningu fyrra og það var Helen Magnússon sem var hér með afar fallega sýningu og hafði skrifað bók sýninguna byggða á prjóni hér í safninu. Núna var tilvalið að fá einhverja allt öðruvísi sýningu og fyrir valinu var útsaumssýning og það er hún Þórdís Jónsdóttir sem hefur verið að sauma púða, veggteppi og margt fleira undanfarin ár og vakið mjög mikla athygli. Og þetta afraksturinn. Hvernig hefur þessari sýningu verið tekið? Ég sé það fullt út úr dyrum hér í dag. Já, þessi sýning, hún fær mikið lof. Þetta afar falleg sýning og ég skynja það líka að fólkið upplifi svo vel tíman sem var. Það ekkert langt síðan við ólumst upp við það að það voru púðar í öllum sófum og hægindastólum. Þetta voru púðar gjarnan talið út í þá, það var góbilín, það var krossaumur eða það var áteiknað munstur og Þórdís hún dregur fram þennan menningararf og býr til púða, saumapúða og það eins og þetta komi svona einhvern veginn bara beint frá hjartanu. Hún fer í stökustunum þá fer hún á stað með fyrirfram ákveðið munstur en á einhverjum tímapunkti hún kannski búin að breyta munstrinu. Þar leyndi verður þetta eitthvað svo einstakt og lifandi og fallegt. Litirnir hennar eru alveg afskaplega fallegir. Þetta beint úr íslenskri náttúru. Já, þeir alveg einstaklega fallegir litir og þessu bjart yfir þessari sýningu og fólki þykir hún svo falleg. Það alveg óhætt að segja það. En þessi púðar með konunum, íslensku konum hér á upplut og peysufötum, það er aftur allt annað. Já, hún náttúrulega bjóð þessa púða líka til, en þarna er hún að tengja dálítið við safni sérstaklega og þá við þjóðbúningasafnsins og ég veit nú ekki hvort ég má segja það, en hún hafði ákveðna fyrirmyndir til að mynda er eitt púðin þar horfð hún til Dorritar. Það eru spennandi að giska hver hann er. Já. En þessi bara list, er hún í hávegum höfð hér á safninu? Já, áttu þá við, sem sagt... Ég bara út saumur sem að manni finnst eiginlega að vera svolítið að hverfa. Já, sko, þegar við settum upp sýningar hér í safninu, í þessu nýja húsi, því að safni var náttúrulega bara til húsa í litla endahúsinu, sem uppalega var byggt sem fjós og hlaða við Fennaskólan, og þar opnaði safni árið 1976 og við vorum með... sem sagt heimilisina safnið í fremra rýmunu en Halldóru stofu í innra rýmunu. En nú reynum við að helga líf og starfi Halldóru Bjarnadóttur sem var fædd 1873 og lést árið 1981. Við reynum að helga efri hluta gamla hússins alveg líf og starfi störfum hennar. En þegar við gátum svo farið yfir þetta hús þá bjuggum við til svona sérstakar sýningar. Og við erum með bara alveg eitt herbyggi hérna sem að við leggjum bara undir útsaum og annað herbyggi fyrir þjóðbúninga og niður í kjallara erum við með ullina. Þannig við reynum að svona brjóta þetta svolítið á tannvegu og þetta eru svo kallar fastar sýningar sem eru þó alltaf eilítið breytilegar á milli ára. Okkur finnst rétt að hvíla safnmuni, taka safnmuni út og setja aðra inn þannig að fólk líka finni fyrir því að það safni er ekki alltaf eins fyrir utan það er alltaf ný einkasýning eða sérsýning í safninu en líka er bara gott að hvíla munina. En hvað varðar útsauminn að það er alveg rétt hjá þér að hann var mjög orðin á hverfanda kveli en núna þá finnst mér núna síðustu árin að ungar konur eru að leggja sig mjög eftir því að fá tækifæri til að læra ýmis konar út sem spor. Margir vita ekki hvað harðangur og klaustur, hvað kunstbróderí eða listsaumur eins og var kallað.
Það nú mjög gjarnan haldin ýmis konar námskeið víða og nú verkmyndaskólan Akureyri hefur staðið sig líka mjög vel. Nú sama má segja með fjölbrautaskólan í Garðabæ. En heimilsina félag Íslands hefur alltaf mjög flott námskeið. Það eru í gangi þar mjög flott námskeið og það kennt baldering, knipp og kvæðina. Þetta náttúrulega bara ákveðin listgrein. Já, og það nefnilega sem svo skemmtilegt við þetta að á þessum árum þá voru híbýli afar þröng. En það svo greinlegt að konurnar lögðu svo mikið metnað í það að hafa allt sem var í kringum þær fallegt. Það voru útsaumaði púðar, það voru útsaumaði dúkar, það var ekki mikið rými til þess að hengja listaverk á veggi nema á mjög mjög betri heimilum en það skipti ekki máli hvort að var að ræða verkamanna heimili það voru allir jafnir á þessu sviði og það eiginlega alveg einstakt hvað íslenska konur virðast hafa verið listneigðar það fóru, jú það var nokkuð algengt að fóru konur eða unga stúlkur voru senda til náms til Danmörkur til að læra útsaum eða kvenlega dygðir komu heim með þekkinguna og kenndu stallsýstrum sínum. Þannig að þetta hlýtur nú að vera í genunum og það ekkert mála að ná þessu upp aftur eða hvað. Ég alveg samfærum með þetta í genunum og bara miða við þessar ungu stúlkur og sjá hvað þær eru að gera að það svo sannarlega, það öruglega auðvelt að ná þessu upp aftur. Við eigum von, en að lokum, Elín, hvað verður þessi sýning upp í lengi hjá þér? Hún verður allavega í sumar, en það algengta sýningin fá að vera frá ári til árs. Safnið náttúrulega opið alla daga við sumartíman, en svo verið að opna fyrir hópum, opna fyrir nemundum og svo framvís og framvís. Mm. En skemmtilegt samt að segja frá því að því hún að vakan er núna bara að skella á og þá reyna allir að skreita. Í fyrra þá vorum við með svo kallað heklþema og skreittum húsin hérna með heklugum dúllum og tilrendi. Nú eru stúlkurnar mínar sem sumarstúlkurnar, það eru að föndra hérna, gera blóm og það sérst í tengingu við þessa sýningu. Okkur fannst skipta máli að tengja svolítið skreitingarna núna sem við setjum upp fyrir Húnavöku, tengja við þessa fallegu sumarsýningu.